Hai sakantikon rimchaksoenga ia channel-ona. Ian koborde thumbnail-ko nikbaenba na·song ma·sigenok. Ian saksa sakgipinni photo-ko ra·eming, fake account kuliming, saksa sakgipinko kal·ake ba nokdango gisiate FIR-rang ka·na am·pilerang dakpile gulmalarang ka·angaha. Ua mandeko da·ode ma·siaha, rim·na man·aha. Unigimin bisongni golpoko, ua aganako na·simang knana man·gen, kema bi·enga da·ode. Unigimin mikkangchiba sakgipinrangba indake saksa sakgipinni photo-ko ra·eming fake account kulirang indake kal·ake ropajachina, mainanoba da·oni chasongde gimikkon rim·na man·aia, ma·sina man·aia, kattijokna man·ja da·oni chasongde. Unigimin na·simang bisongni sing·ako ba golpoko maike man·a, ma·sia, gimikkon na·simang knana man·gen. Chakchike video-ko niangpachina sakantikon mol·molatenga. Ia batanggimin sal somoio Chisimir Sangmani photo-ko ra·eming, gipinko text ka·e, inbox ka·e, kal·ake photo setagija kragijarangko ka·eming, FIR-rang ka·na am·pile nokdango gulmal gondogol ka·angaha ua mande. Da·ode kemako bi·a dakenga, unigimin na·simang bisongni agangimin video-rangko chakchike bon·e niangpabo sakantikon mol·molatenga aro gital mande ong·achimode channel-ko like aro subscribe ka·naba gualangpabo sakantikon chakchike niangpachina mol·molatenga. Angan ra·enok dada. Aro angan kal·a awe. Na·a kal·a? Apsan dako nang·ko dome dakbo. Kema ka·aibo dada. Kema ka·a, da·osa kema ka·a, kema ka·ako ma·sigimin hai na sakgipinko kal·a, ha? Kema ka·a, manide, indide, apsan dide maina mande sakko botnam ka·a. Hello, ripengrang rimchaksoa, ian angnade da·ode kusini katta ong·a aro bilongen kusi ong·aha anga da·ode. Maina mijirangde bilongen dakpile duk man·a mo. Angko fake account kal·anigimin, angni photo-chi, angni bimangchi saoba donimina ong·ai ong·jai dake roanigimin duk man·a anga ia mandeko mai dake rim·na man·gnok nimina jajrenga duk man·a, indiba da·alde rim·a man·aha ia Silara Marak. Silara Marakni donimina kal·a aro da·onaba ia angni bimangkon angni photo-kon done kal·kuenga. Dakemina ia ini nokgipaan mija tamo angna call ka·ataha. Gari bonga sing·singbo, on·tisa mo kna, kna. Silara Marakni dongipani nambaran ia Silara Marakni nokgipaan ka·ataha mija tamde call. Ia sim-de angni sim-anchim. Anga ia sim-ko galaha. Maiba maiba dake agan aro na·simangko record-ko mitam mitamko anga on·atgen asol asol bini agangiparangko. Hello. Oh, hello. Knaiachim? Chichimima? Oe. Oe, nang·ni photo dongipara angni phone gimatgipasa sakgipin number-o angni number-chi kuli kal·enga dia. Sawa? Ua, angaba phone gimatara phone gnang sim gnang, uara angni number-chi kulisa kal·enga. Anga da·o maibani da·o news aganbani iminsa anga account gimikko check ka·e mingna news nikaronga. Na·ade banoni? Angade Kheraparani. Kheraparani, o. Na jok bini bata ba aba maiba na iming na jajreng dongachim ua mande ja·manode angko maiba dake nokon nimona. O. Ua, angni gumi tangkon ua mande kal·a, ua mandechin kal·a ro, ia mandean. Ang gumi tangkon. Ua, maibako, mamung ong·jawa anga ia maibako ka·aigen, delete ka·aigen anga maibako, ia seko cyber-chi, maiba cyber man·aba mo. Anga ka·aigenba, anga maiba ka·aigen, anga maiba imingna. Anga, aro angaba anga sandigen ua mandeko anga batjaba me·asako anga. Me·asasaro anga, aba angni maiba ni, maiba nikaro angaba. Photo-rangde bang·e upload ka·ama iano? Aha, dongjaba, dongjan, eh? Cover photo ming profile photo-de nik. Serious ong·e ra·jengma, normal ong·e ra·jengma. Ra·enga dada serious ong·en, serious ong·en anga na·songna kobor, maiba korang ka·piljo. Acha nang mingchongmotjama ong·a. Agan bido kaketko. Anga ong·a ra·enok anga dada. Acha ong·a na, ong·gijana ong·a ra·ode, acha dide nangko din dos gihun dago depai ka·boma maiko. Ma badak Kema ka·aibo dada. Ne. Kema ka·a manide, kemade ka·na man·jongde man·gen, indiba talcheng ura kattako chem chem name rake talcheng ura. Kema din kattako talgija dari kemade ka·na man·jawa. Melijaba bini aganbaisa me·chikni segipako mikchapade February jaonin mikchana, February jaon rim·a man·ana, rim·a man·e minan baitaba changgni changgittam ong·pilana, February jao angko upload ka·ana, gundi me·chik, palap me·chik segipa, jani segipako mikchapanina. Biade da·o ia 2023-ni May jaoha phone-kon galana. Ia bia ong·janaki. Aro aganarangan bia changjengjokba da·ode. Anga ong·jaoba anga ong·aijokna. Maidake ong·jani aganplenga biara. Ia, aibo. Maiba ini, aino. Ia, aibo. Da·ode nade banoni kera karani mo. Rejo nokon anga. Am, am, am. Maiko, knenga, be. Nade kera karani ba mo. Oe, kera karani nade, oe. Kera kara muri grini. Acha, na da·si agana, nang·ni gumigiparangkoba indake dake kal·e roa, mai dakani aganenga. Ia ong·bibiama, ma ong·ja? Oe, kal·aba bia. Maiba, ia isi chi we. Iara nang·ni gumiko kal·a ong·ode, iara mai somoio kal·a? Mai jao? Mai, bini maiba ode, chi. Maibarango December-rango kal·a bia. December jao kal·a ong·ode na·a da·oha phone-ko gala ong·ode. Nang·ni gumiko kal·gipaba nokde na·an ong·gnok. Simara nang·gilara nang·ni ong·ode. Na·ara 1 nombor ong·jama mandera? Normal ma? Ha? Na·ara mandede 1 nombor ong·jachimkonba. Maikisa na·ara indake ska ska aganchakani na·ara. Phone-kon me jao gala ine agantong ong·ode. Da·ode nang·ni gumiko kal·a ong·ode, December-osa kal·a ine agan ong·ode, maike badake ong·jok. Oe. Aganbo. Acha, kaketko aganbodo. Na, an kal·a jokmi dada. Oh, nang·ni gumiko kal·gipaba na·an. Oh. Ang gumi rade kal·ade kal·jachim. Dewa, bikode. Diba ian kal·akonba na·an aganaba. Ia mandean, ian bimingan angni gumikoba kal·a. Da je bimingo nambala nang·ni inba. Maibara recharge ka·ani ore, iara maibara bang·aro, ese bang·aro ine giminsa. Dade ultang ultang agan ong·jok. Ultang dake aganiba meke jisal nokko record donga gimikin. Kaketko sangchang aganibo. Acha da·ode, acha knachim. Knachim. Acha da·ode ia da·o nang·ni da·su Airtel number mo, last 00 ba chi login ka·emna forgot ka·ore ia, me Facebook, me isi nakatama nakatjawa. Maiba, nakatinko na chanchia, ka·enude. Acha nakatimo. Ka·eniaibo, oe. Mai dake na·ara, jong na·ara, mai dake nigi ong·a. Na·ara, ong·bibijama, ong·bijama, nang·kode ade, uinan man·jok. Dada, angni aganade, skatang ong·ede. Na ong·ja ong·ode, na dos gri ong·ode, kattam sangsang ong·genchim, aro angni an·salangara on·tisaba rong ong·jawachim. Angandi daka, indaka salo, indaka jao, angandi a·sel ong·andi daka. Indake, indaka somoio, angandi daka, indi ong·ba, ong·a, sagronga. Indaka somoio, anga FIR-ko ka·e dona, meka, ia, aku daga, da, meke, wingot, wingot, ong·ji. Dada, angan ra·e nok dada. Aro angan kal·a, we. Na kal·a? Achen dogo nangko dome dakko. Kema ka·aibo dada. Kema ka·a, da·osa kema ka·a, kema ka·ako ma·sigimin hai na sakgipinko kal·a, ha? Kema ka·a, mane de, inde de, achen de de maina mande ska botam ka·a. Ha? Bot mande ka·a. Kenari kena ya. Mai dakgipani gimin, mai bobol dongani gimin di dakska. Ma, maiba nang·ni nindikni namnik bijarangni dongama? Nang·ni dongja dada. Achen dakode, maini gimin na pi kal·ska. Nike fake kal·giparangko namakta nikema? Aro na·a fake kal·eba aro namina kal·ama? Aro share rakken kal·akonba na? Dakpile mitchi mitchi photo-ko wate kal·a, angni bimingo angni photo-ko ra·emo ga·sujok. Indake ha mijat tamoni kingkingba bia angni poraianirangde indin songai nokna. Poraigipa bi·sangode, poraigipa ong·eba na ma·sijama? Ma nang·kon dike dakboni class 2 skiama, sakgipinkon dike tol·e troll ka·bo, fake kal·boni mingna. Poraigipa bi·song indakani gimin ma·sija, maina poraisaenga. Network namachina sek ka·bo. Nam nangani gimin golpo nange. Maiba, knama, knaya chimangode. Kna, aganbo maiko aneme. Kema ka·aibo dadan ne. Kema ka·a mane de, ue, ia na asol ong·konba, na chongmot ong·konba. Angan ue. Atchinde na·ara maina kal·a? Aro maina ja·suni buiangate ong·gija ong·ja ong·e donge maina agane na·a iako rosa. Ha? Maina jipongpilenga aganbo. Changsa mangmang kema ka·jok dada ne. Changsa ong·ja, baita sakkona kal·ana. Mai, acha nang·ni kal·anira mai reason donga? Aganeni? Nang·ni reason nang·mo dongja dada. Reason dongja? Abe. Acha, indakode nang·ni a·gilsakona atchianina mai reason? Biko agan skaini? Maina a·gilsakona re·baa? Mande pilakko dakon, miksong aganasa, reason gan dakengaba. Indide na·ara maina dakode, reason dongja maina iko dakska? Nang·kode dor mai dakbo. Kema ka·bo dada ne. Kema ka·na man·jawa, dakpile sakgipinko bodnam ka·a. Nang·ko dakpile rim·a man·jok da·ode, nang·ko da·o watgen. Aro dakpile saksa sakgipinming chinga jegrikjok nanggrikjok nang·ni a·selo. Aro a·gilsak gimikni mandeni mikkango gimikko angko dakpile viral ka·jok. Dakpile social media upload ka·jok, angko indakgipa mandeni mingna. Aro knachingha. Nang·na. Acha, na·a indakirang dakjokmo. Skatangrang na·a indake mande sakko ian dakjok. Aro ian indake dakani gimin, ichaba, ia me·asani jikjipaba mamingko ui chakkija beba, angni nok bakon biani beba potimna. Mo. Oe. Potimni habijabi FIR ka·na agan. Aro BBC FIR ka·a ong·ode maiko dakenchim chinga? Dos gri. Jelo thanao re·na nangama nangjaochim? Nanggenchim. Indide? Indakgiparangko sagong ong·ode chinga. Da·o bisongming name dake chinga discuss ka·emna chinga da·o ka·sing sandigenna. Nani gimsa bisongba name dakemna bisongba dona. Bisongba mamingko bingbing maming chanchigija FIR ka·na nanga ong·ode. Angkoba da·o skatang agata ong·kujane, ka·sinisa agatengane. Mo, ong·akosa agatenga. Oe. Name knae honba. Knaenga. Sorry, knaenga. Porede, na·ade mai class-o poraia? Poraima porajok? Poraenga. Mai class-o? Class 10-o poraenga da·o. Class 10-o poraenga. Acha, na·ade me·asaba mo. Oe. Na·a me·chik ong·jaba. Oe. Acha, dakode, me·asa mande maini gimin na·a me·chikni photo-ko emna fake ka·na nanga? Hei, ma, me·asa gandako mikchana, ma maike? Ma mande skako kal·emna ma tangko hopi cha·na? Indake ong·aba. Indake ong·a nang·ni reason, nang·ni miksongani kal·ani me·chikko maina fake kal·a? Na·a me·chik mandeko fake kal·emnade, me·aparangko na·a mikchaemna tangka hopi cha·na dakengaba na·ara. Indake ong·a ong·ja? Na gita ong·aijok oe. Ong·aba, ma ong·jaode, ong·jaode maiana na·a kal·skaia? Nang·ni kal·ani reason-ko agan skabo, indake ong·jaode. Ian dake ong·enba nang·ni ara, nang·ni kam ara, gimikan. Oe, ong·aba. Tode maiko dake nang·kora FIR ka·boma ma, maiko dakboma daiko gamgen ara? Ma badake dakna am·enga, ma ianona chingni songona re·baema, chingni songona re·baemna na agree ka·anggen? Ma meken? Kema ka·aibo dada, maiba. Emang. Aro kema ka·amanide indake ong·aha, nang·ko agangen. Ne. Ne. Kema ka·amanide, namgijakgipa mandekode, namgijakgipa mandede. Mo. Baitaba chang jawako gunda dake dakemna, jawako kidnap ka·e tangka demand ka·e cha·gipakon. Baitaba chang nangnasan. Nokgipaba nie dona iane. Indiba mande skako agrepile na·a kal·jok. Uni gimin nang·ko da·o rim·a man·jok ne. Ma·siabo. Na·a changsasan ong·ja. Ma·siengonba? Ma·sienga. Na·a changsasan ong·jakonba mo. Bang·jokba nang·ni kal·a. Chang, maiba, bini account-an kal·ade kal·a, gipinba kal·a dongja. Oh, bini account-an kal·ja, bu·ungjok na da·ode. Donga. Na·a dakpile pap bang·en da·ode, na·a an·tangan an·tangko oprake on·ahaba. Ne, donga ne. Na·a bikoan ong·ja ne. Aro news-rango report ka·piljok. Aro da·si na·a maiko agana? Angade news-ni nikesa, nawang dakpilaijok nakon. Nawang daken, maina na·ade, iako na·ade kal·gipan jokona, maina nang·on dos donga, maina nang·ko chandiengjok, ne? Ma·sirabo, jara, da·ode jadani chanchinabe. Jarani chasong ong·ja da·ode, sengani chasongsa. Acha, da·ode ong·aijokmo. Na·a da·o nokchi re·angemna, na·a nokoma bano? Angade Turaosa da·ode. Turaoni da·o re·anggen. Acha, jeba dakbomo. Tom·tom nokchi re·angeba ba Turabo dongbo, jekoba dakbo. Anga angni dal·batgiparangnaba, je ma·drang mahaриrangnaba, jenaba agangen. O, maiko dakgen. O, apply ka·gen, mai kema ka·gen, anga saksantikode amgopna man·ja. Ia kattarangkode angade saksante matchotatna man·jamo. Oe. Apply ka·gen, hoi nang·ko kema ka·gen, maikon dakgen, uni giminde ma·sija. Na·aba nang·ni ma·drang maharina nang·ni ai babana aganiboda, da·ode. Watjawa. Na·a nang·ko rim·a man·jawa ine na·a indike kal·ama. Aro na·ara maina indike, sera bera photo-rangko na·ara kal·e roska. Ia me·chikmani upload ka·oba bang·batani, indike biade gimikni segipako indike dakgipa pal·apsa, ine gimikan comment ka·ana, comment ka·gipa bang·ana, biade kal·a bang·jok. Ganggri chingrigipa mairangko, photo-rangko na·ara maina watch ka·a. Acha indide, da·o iko je mande nika. Uade exactly, ia angni nogipakkosa pote nokba bian amikan ian, amikan indike share dake watata, bikosa nichenge nokba. Acha indide na·ara, indakode maina na·ade ganenga chola ba·rako. Na·a bang·tangni, bena bimangnan kachae na·aba ganengkom sinekomba. Na·a niamko siane. Na·ade niamni na·a basakso. Chanchibo, dal·e chanchibo. Dada FIR ka·na bine. Maiba ka·aigen, FIR ba ka·aigen, ka·aigen, watjawa, rim·a man·jok nang·ko aro watgen naki, e. Aro da·o bibi ukta, ia da·o nang·ni number gimikko, aro ia record, call record gimikan donga. Ia record-ko da·o aro Sao nang·na support ka·gen. Ka·jawa, ka·jawa. FIR ka·na mo, FIR ka·na kengimin de na·a kal·a sakgipinko. Ka·jawa. Gimikan nang·ko, gimikan ian on·aigen, nang·ko apply ka·bo, iakon aganaigen. Indakgipa mandekode upai dongja, inde aganagede. Oh, on·ai man·enga. Dakgipakode upai dongja, inde aganagede. Ian dakgipan, ian dakgipa kaman sasti. Ma·sirabo. Na·a siloba siljoba, na·aba bimangtang, be·entang, mikkangtang donga. Ne, namoba namjoba angtangni be·enko bimangko kal·bo. Jong na·a, indi daknabe. Nang·ni kamde dodin dada dakjawa anga, do, sema ka·eba changsa mamungkode ne. Changsa ong·jae nang·ko da·alo rim·a man·jokba. Ua jokba. De, off ka·angbo call-ko da·ode na·a, jekoba saksan skulmiba chanchibo jekoba dakbo. Ua jok ian golpoe matchotjok aro maiko. Ian rim·a man·jok, ong·jok, da·ode, sarang kamrang matchotjok mo. Chinga jekoba dakaio. Ne? Chanchibo. Sema ka·bo da·ode FIR ka·na bine. Ka·gen, maina nang·ko watgen, ka·gen. FIR ka·na kengimin hana, sakgipinko kal·a. Aro na·a mande. Dakpile ku·rangan ka·soka. Indakgipa mande ong·nan krajachim na·a. Mande simple, kaketket, namao janggi tangnarang nang·ni ku·rangni kraa. Bini photo-rangde ia ga·suaba, dakpile toromegipaha bini upload ka·giparangde. Bia FB bang·mung friend ong·ana, mijatamo FB bia chat ka·ata. Indakna kraja ine angaba biko bebe ra·ja. Diba indakgipa mandean aiao number 1 sade. Angaba maiba, uni bini maiba dakoni gisik pil·e janggi tangachim bang·ara, sade. Oh, gisik pil·e janggi tangachim. Ha? Basoni gisik pil·a? Angara maibani February jaoni gisik pil·a ro. February jaoni gisik pil·a ha. Oe. Sao gisik pil·a, sao bebe ra·a, an·tangko bebe ra·ama, nokkoba bebe ra·a? Nokkoba bebe ra·a, dada. Oh. De, atcha ong·jok ra. Nang·ni somoin namjajok, maiko dakgen. Pangsa mangmang kema ka·bo dada, please ne. Kema ka·a ka·ja chingade iako ma·sija. Angade, iakode angade powerful ong·nade angade iakode agana man·ja. Police-ba stal 1 gangipa rate, stal 2 ba 3 ganggipaba donga ia. Uni gimin angade stal 1-an ganaba donga. Angna bate dal·giparang donga. Ui, ma·sichakaibojok. Angade iakode saksan amgopide angade iakode, angade saksande kema ka·na man·jawa, saksande kema ka·na man·jawa. Maina skang mijaoni sa sandiahaia. Ia nang·ko. Da nang·kon exactly rim·na man·jok.